ona mangana yemerimo no ane employment y'omojumba ase constituency nekine gento kende twabunire nere Yes. nkamanya kurwanga mubori bogusero nere ward yanene ebwate more than 15,000 votes endugu yane sungura nimanyete ngano agokora agata abaise ko ng'ake kere oranywe na akunire Kitutu Central ontagete gota bona bone emerimo yaye kera are konyebaga omaene bwa Kristo tanyebageti ase encherere ndo Oh yes. omojumbe kibagendi agoru Kitutu Central boye nyabururuga omo CDF chairman akoru Nyatieko lakini border ya Kitutu Central na Nyatieko. Yes. Omo chairman we constituency akoru Kitutu Central. Omo PA oye akoru Kitutu Central. Omo secretary oye akoru Kitutu Central. In charge of care akoru Kitutu Central. Omo nterebo kogendi gari ya CDF akoru Kitutu Central. Omo nterebo komugendi gari kari gusia akoru Kitutu Central. Omo nterebo komugendi kira Nairobi akoru Kitutu Central. Igo mweshimi gotagete gotango gwanchiririe nkorarora ase okorikwa kwa emirimo ase constituency na kie kinare kweresa because kongo kwana no mugusero. Yes. Abantu anakwana bonsi pi umusara obo izan over 100,000 lakini tokwira na ase constituency ese ward yane now tindi gotanga abantu mbabwati mirimo lakini mirimo ki kwanyoronye no mwana oyo mugurugotie no masabe okurwari ongincha nero gotorendera CDF obisi ari musocho umusika musindege okurwari nyamondo nero gotorendera CDF obisi ari musocho omosi badio nga penina of course nero babegete une secretary umozi ngwano nga chare dia saba nero agotumia kirara around uno musikali oyo kumurendege bounce togo mosi badio stwari nga matanga the other day nero kubaroseri chaga ari obisi then abantu bande bonsi pibe ward ya bugusero emmere mu mujumba abate no ko make sure nga abaganyeta abugakwe bamwe siringire vuine akoba kuja matanga onye wet ige ibono nere emmere mabagusero bachore tubaro bachoga wae ntuto taiko egweshene no mujumbe gakuru Kitutu Central we expected ya ruso bo chairman wa CDF osobo manager either korunya koe bogeka osobo gusero enga kiyo moske onyonka mu maimo ekira alengo mujumbe umu manager bwe constituency amatukonzi pia arwethe Kitutu Central. In charge of roads Jones Bijakera arwethe Kitutu Central. Ninki geko gara tari gokora regional balance in terms of employment. Ekina kingobo. Yotimbo atibite na binde. Ekinkobo ringeri aki abagusero na barumba bwata abana basomete. Temine tinga abagusero barbu abana babo na matanga bagutu.